สวัสดีค่ะ le teˇ pawˆ hpehꞈ awˬ hehˉ neˬ hehˉ mehˍ le, sheh maˇ hpehꞈ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le naˍ teˇ pawˆ lehˬ hpehꞈ awˬ laˇ. Hpehꞈ awˬ laˇ le, hpehꞈ awˬ laˇ le. โทรศัพท์ taˇ k'awꞈ te a laˇ heꞈ mehˍ laˇ. Le. Hk'a hpawˇ le naˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ laˇ. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด kaꞈ te maˇ taˍ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ suhˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le, tawˆ la mawꞈ leh a, tawˆ la mawꞈ leh a. Hello. Awˬ piˍ naˍ awˬ suhˉ le naˍ. Maˇ heˆ law vaˬ, chi teˇ maˬ maˇ heˆ law le. YouTube hpawˇ maˇ taˆ heꞈ ve le, awˬ le teˇ hkui sheˍ le YouTube hpawˇ. A lo lo oˉ k'oˍ kaꞈ naˍ jaˇ. Teˇ paˇ te k'o teˇ paˇ awˬ k'e, teˇ paˇ awˬ k'awꞈ k'e le. Paˍ haˉ tcuhˉ cawˬ ve law le, yaꞈ puiˉ chi le. Facebook yawˇ hk'aˇ yawˇ lawˇ e ve law k'oˆ ma, maˇ te naˍ maˇ suhˍ. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ kaꞈ tawˆ e peuˬ ve law le, Facebook yawˇ tawˆ e a laˇ k'o le, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ tawˆ e ve law le. K'awꞈ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ ve naˉ. YouTube hpawˇ kaꞈ mawˬ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ a laˇ. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do, YouTube hpawˇ kaꞈ mawˬ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ. A nyi a nyi mehˍ, teˇ paˉ tawˆ teˇ paˉ maˇ tawˆ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ yaꞈ puiˉ. Ha g'a ga nyi leh k'oˆ a laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ. A lo, awˬ yanˇ te suh laˇ jaˇ le. Yawˇ aꞈ maˇ cuˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ le, taˇ baˬ laˇ heꞈ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ-oˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, teˇ pawˆ ha g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve le. Choˬ pawˆ oˇ pawˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Ha g'a g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ mehˍ le. Ngaˇ chi g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le, teˇ hkui teˇ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la le aˬ. Teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw อุปสรรค pehˇ jaˇ le, Htaiˇ hkawˇ k'o อุปสรรค k'oˆ ve le. อุปสรรค pehˇ jaˇ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Tawˆ chehˇ-aw le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ le tawˆ chehˇ-aw le. Tawˆ maˇ tawˆ kaꞈ ciˉ k'oˆ a laˇ k'oˆ ma. Tawˆ chehˇ-aw le, nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ le. Nyi hpawˇ nyi hpawˇ kaꞈ tawˆ maˇ tawˆ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yaꞈ puiˉ maˇ tawˆ ve laˇ k'oˆ laˇ ve le, teˇ hkeh leh k'awꞈ taˍ chehˇ a ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ suˆ tawˆ e ve law le, suˆ tawˆ e laˇ leh, teˇ hkeh leh g'a k'awꞈ taˍ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ taˇ leuˇ mehˍ le. Te puiˉ jaˇ Facebook chi k'o, te la puiˉ jaˇ le. A naˆ ma nehˉ teˇ laˬ ve kaꞈ te la puiˉ jaˇ le Facebook chi. Gaˬ la peuˬ k'o le teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ chawˇ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga feu piˇ a laˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ aw ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e htawˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ puˍ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ teh hawˇ taˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ cuˇ leh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ g'a tawˆ htaˇ ve chaw le teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hpaˆ hpaˍ k'ai awˬ lawn mehˍ le. Aˬ ma te leh hk'e k'ai le k'oˆ k'o le, Facebook chi yawˇ lock laˇ ve le hk'e te leh ไลฟ์สด chehˇ a kaꞈ yawˇ hk'a yawˇ shuˆ tawˆ e ve law mehˍ. Hk'e te leh meuˇ a kaꞈ k'awꞈ loꞈ la laˇ maˇ, k'awꞈ loꞈ la maˇ gaˬ laˇ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ kaꞈ g'a yehˇ maw ve naˉ le. Facebook chi kaꞈ neˇ hui hk'a neˇ hui te tawˆ a ve maˇ heˆ le, maˇ seˇ kaˇ beuꞈ htaꞈ g'a cuˇ leh g'a te ve htaꞈ pa taw le, na-e kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ le, g'a nyu kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh na k'ai yoˬ le. Awˬ yanˇ kaꞈ shu maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve hk'aˇ suh lehˬ, ngaˬ hui le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ k'ai tuˬ law mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˆ loꞈ la chehˇ ve ceˇ. Nuˇ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ yeˬ law k'o le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ e ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le 11 nyi taˍ leh 13 nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ lehˬ, teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 20% taˍ leh 30% law mehˍ. Leh le kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ le mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a ve le. Peuˬ aˉ leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ 10% taˍ leh 40% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30%, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o 10% ceˇ tiˉ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ law mehˍ le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Leh le yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ moˍ fiˆ cuˉ duˇ-e te leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o lehˬ kaꞈ kuˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve law, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ cawˬ ve lehˬ le mvuhˇ awˬ จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ, hk'e k'o shawˉ pawˍ 11 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 20% taˍ leh 30% ceˇ. Peuˬ aˉ leh 11 nyi te leh 13 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ deˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Kaˆ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ yaꞈ la ve lehˬ, awˇ องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh le yaꞈ nyi a naˍ naˍ buiˬ lonˉ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, te veu laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ le teˇ nyi ve a naˍ โควิด tehˆ g'a ve chaw awˬ mui awˬ mui g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi le, suhˉ peuˬ awˇ nyi 10 nyi, 2 ha pa February ha pa le, yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 18,822 g'aˇ leh, yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve le, chaw suh ve naˉ le, 20 g'aˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi 20 g'aˇ. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ 666 g'aˇ law mehˍ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve pawˇ daꞈ ve law k'o, 22,364 g'aˇ leh, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve 2545873 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ law mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo k'awꞈ nyi shaˍ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve taˆ la ve laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ e ve laˇ le. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ taˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ awˉ lawˉ taˍ le. Yaꞈ nyi จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve 118 g'aˇ ceˇ. จังหวัดพะเยา hpawˇ 51 g'aˇ, จังหวัดแพร่ 63 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ 11 g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 29 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ hkawꞈ g'aˇ, อุตรดิตถ์ 93 g'aˇ, จังหวัดตาก hpawˇ 93 g'aˇ leh จังหวัดกำแพงเพชร 101 g'aˇ ceˇ mehˍ le. จังหวัดกำแพงเพชร kaꞈ k'awꞈ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'awꞈ te yaˇ leh เชียงราย hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. เชียงราย hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ le naˍ le. เชียงราย hpawˇ, เชียงราย hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 200 maˍ laˇ chehˇ ve le. 100 law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tehˆ a ve le, PC le, PC hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le. Eˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tehˆ g'a ve naˉ le, RT-PCR k'oˆ ve le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tehˆ a ve 53 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo 633 g'aˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. เชียงราย hpawˇ kaꞈ hk'e te leh เชียงราย awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi chaw suh ve tuˉ k'o maˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o เชียงราย awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ tehˆ g'a ve caˇ laˇ teˇ moˍ htaꞈ nyi a nyi shaˍ. เชียงราย awˬ hk'aw lo 18 g'aˇ, แม่สาย awˬ 23 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ nyiˇ g'aˇ, อำเภอพาน hpawˇ shehˆ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ awˇ g'aˇ leh วิปป hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve เชียงราย awˬ hk'aw lo mehˍ le. เชียงราย ve awˬ hk'aw lo 204 g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ 35 g'aˇ, อำเภอพาน hpawˇ 22 g'aˇ, แม่สาย le แม่สาย awˬ le 138 g'aˇ, วิปป hpawˇ 16 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ 33 g'aˇ, เชียงแสน awˬ 45 g'aˇ, แม่สรวย awˬ 27 g'aˇ, อำเภอเทิง hpawˇ 25 g'aˇ, แม่จัน hpawˇ 42 g'aˇ, เชียงของ hpawˇ k'awˇ g'aˇ, พญาเม็งราย hpawˇ k'awˇ g'aˇ, แม่ลาว 14 g'aˇ, ดอยหลวง hpawˇ maˇ mawˬ law le yaꞈ nyi le. เวียงแก่น hpawˇ awˇ g'aˇ, เชียงรุ้ง suhˍ g'aˇ, ขุนตาล hpawˇ maˇ mawˬ, ป่าแดด hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ le. 633 g'aˇ le ชุดตรวจ ATK เชียงราย awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ a shaˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. ขอโทษ mehˍ le, iˉ kaˆ teˇ peuˬ dawˬ shaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e tuˬ le naˍ le. K'awꞈ taˆ la laˇ, k'awꞈ yaw la laˇ le, nawˬ hui dawˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ le g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve nyiˇ moˍ hk'e pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ moˍ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ le RT-PCR tehˆ a ve 261 g'aˇ tehˆ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh lawˬ le Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh yaꞈ nyi ชุดตรวจ ATK yuˬ leh a naˍ โควิด tehˆ piˇ ve 7724 g'aˇ tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve 1577 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 1800 g'aˇ hk'e gaˬ la yoˬ law mehˍ le. 800 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la yoˬ law le. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Chi kaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, teˇ yanˇ ma te le a naˍ โควิด hk'e taw taw pehˉ daꞈ k'ai maˇ ve le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ a naˍ โควิด htaꞈ maˇ kawˆ ve naˉ, a ma te le k'oˆ k'o le maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ taˍ leh hk'a dehꞈ maˇ faˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ a laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Kuˇ hteꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve aꞈ 1800 g'aˇ 2000 g'aˇ hk'a gaˬ tehˆ g'a chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Kuˇ hteꞈ hpawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw ve, mvuhˇ hpeuꞈ guiˇ kuiˬ kaꞈ hpaw le, tzuhˬ dawˬ kuiˬ kaꞈ hpaw ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ maˇ te caˇ k'o, maˇ hpaw k'o maˇ g'a, hawˉ caˇ k'o eˬ chehˇ maˇ g'a-oˬ naˉ le, mvuhˇ hawˉ caˇ paˍ kaꞈ chi htaꞈ pa taw hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ a naˍ chi ve naˬ ve maˇ naˬ jaˇ ve le ngaˬ hui g'a mawˬ maˇ oˬ ve naˉ le a naˍ chi kaꞈ loꞈ la ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ kaꞈ hk'e taw maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o kaꞈ le chi 200 pa 300 pa leh 400 pa peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, nyi leh le a naˍ โควิด pehˉ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ naˬ jaˇ le chi teˇ hkui hk'e le hk'e ceh tiˉ hpehꞈ ve law k'o le a naˍ chi kaꞈ ngaˬ hui geh chi hk'e te chehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Mehˇ tuˬ ve chaw maˇ mehˇ taˍ ceˇ mehˍ le โควิด chi le. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui โควิด geh teˇ geh chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve teˇ hk'aˇ htaꞈ g'a nyi leh g'a te k'ai ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si nyiˇ g'oꞈ juˇ ve chaw teˇ hpaˍ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˉ k'awꞈ juˇ la ceˇ. Shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ juˇ ve law k'o, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ โอมิครอน k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ g'a ga htaꞈ laˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ te caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o maˇ naˬ jaˇ law le. Tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e ceh naˍ ve yoˬ le. Hk'e taw maˇ naˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le pehˉ g'a vuiˬ ve law k'o naˬ jaˇ la law mehˍ le. Awˬ to kaꞈ suh la ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ-aw ve yoˬ. Hk'e k'o le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ caw tcuh ceˇ, taˇ g'uiˇ guiˇ tcuh laꞈ k'aˉ teˇ hpaˍ le, aˉ yuˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ taˇ te tcuh ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ yehˇ tcuh ceˇ le laꞈ k'aˉ teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ chehˇ-aw ve yoˬ. 11 hk'awꞈ ve aꞈ juˆ yaꞈ la leh 5 hk'awꞈ ve chaw awˬ leh meuˇ teˇ moˍ te leh juˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ ve yoˬ le. A lo naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ taˆ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu ve le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, รัฐบาล hpfuhˇ k'awꞈ chiˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ. 20000 laˬ te leh 30000 laˬ k'awꞈ chiˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le k'awꞈ ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te ga laˇ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, 20,000 laˬ te leh 30,000 laˬ chiˇ leh le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chi pa haˉ htaꞈ gu leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga k'ai ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu chehˇ lawˬ le. A lo, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ le le teˇ kaˬ le le kaꞈ heuˆ la ve yoˬ mehˍ le. Heuˆ la tehˬ tehˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ chaw naˍ manˇ maˇ keu k'o k'ai maˇ gaˬ le. Hk'e k'o, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chaw le awˬ yanˇ kaꞈ ponˬ k'ai ve vaiˇ maw jaˇ oˬ naˉ le ngaˬ Facebook hpawˇ pa haˉ ciˉ cawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh k'oˆ kaꞈ le, taˇ zeˍ sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ mui a leh naˍ uˉ te leh na paˍ maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, โครงการคนละครึ่ง le yaꞈ nyi awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ hkawꞈ naˍ liꞈ htaˇ hpaw piˇ a ve chaw le hkawꞈ shehˉ suhˍ shehˉ g'a gaˬ oˬ ceˇ mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu la ve naˉ le, hkawꞈ shehˉ suhˍ shehˉ g'a gaˬ oˬ ceˇ teˇ laˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ htehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o yaꞈ shawˉ ceh tiˉ kaꞈ le, hkawꞈ shehˉ suhˍ shehˉ g'a hk'e gaˬ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Awˬ meh keu la taˍ ve hk'e k'o teˇ laˬ g'aˇ ceh piˇ tuˬ k'oˆ a ve le. Awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ hpaw leh piˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le haˆ สมัคร haˆ ลงทะเบียน mehˍ le www.konlakhrueng.com k'oˆ ve chaw awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ยืนยันตัวตน ve maˇ hpanˍ laˇ ve ceˇ. Maˇ hpanˍ laˇ k'o baꞈ ka veu leh le ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ยืนยันตัวตน te hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo เจ้าหน้าที่ geh lo k'ai leh ca caˉ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 1200 baꞈ te la ve naˉ hk'e k'o neˇ hui kaꞈ 1200 baꞈ tawˆ ve, teˇ nyi ve aꞈ teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ 152 hpawˇ law k'o 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve le hk'e te leh, awˬ ha pa iˉ hpreˍ ha pa hk'a gaˬ le te leh yehˇ g'a ve le chi kaꞈ le teˇ kuiˬ ceh tiˉ 100 g'a tawˆ cawˇ kaꞈ 50 baꞈ ceh g'a tawˆ ve law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le hpu shi ca haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a caweh ga laˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ hk'aw cawˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ oˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, yaꞈ hk'aˇ baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ te maˇ hpehꞈ le. Baꞈ hk'aw cawˬ law k'o 100 pa ve 405 baꞈ chi teˇ hkui mawˇ pa caˇ g'a k'ai chehˇ ve le. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ le 10 ha pa g'uˇ suhˍ awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ hk'aw cawˬ chi kaꞈ teˇ pawˆ caˇ laˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Caˇ laˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le, awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh g'a peuˬ ve chaw law k'o, 17 nyi le shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ awˬ nyi htaˇ law k'o, taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chehˇ a ve mehˍ, maˇ baˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ baˬ laˇ ve le. Le pa haˉ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ maˇ baˬ laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ pawˆ ce aˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le le kaꞈ nyi gaˇ ve ceˇ le. Awˇ ca channel k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hpa do k'oˆ leh yaꞈ nyi hu hki liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ mawˇ taˆ la leh โควิด ca tehˆ la leh teˇ g'aˇ tehˆ g'a vuiˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Facebook hpawˇ ve k'awꞈ nyi a shaˍ le laiˉ g'a na laˇ ve yaꞈ puiˉ a ma hpehꞈ laˇ ve le ceˇ. Yaꞈ puiˉ Facebook yawˇ lock laˇ ve k'oˆ ma le, lock a laˇ leh teˇ pawˆ teˇ hk'a peuˬ shuˆ tawˆ e peuˬ ve naˉ, awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ยืนยันตัวตน leh g'a loꞈ la ve le. Hk'e te leh ce ve le, meuˇ a kaꞈ te la kaꞈ maˇ g'a le. te leh awˬ chehˇ a ve mehˍ, maˇ baˬ mehˍ ceˇ, na chehˇ ve mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Maˇ zuhꞈ sheˍ ceˇ, law na ve mehˍ ceˇ le, สู้ๆ นะคะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ปุ๋ยและยาข้าวโพดราคาแพงมาก ceˇ, saˍ maˉ ve naˆ tsuhˇ le puiˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Aˬ ma ma kaꞈ hk'aˆ peuˬ ve le, chaw kaꞈ dawˇ tawˆ-o le. Cuˇ caˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, mehˍ sehˉ awˬ chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook hpawˇ tawˆ la-oˬ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ zaꞈ leh Laˇ huˍ hkawˇ law na chehˇ ve ceˇ le, na chehˇ ve ceˇ le. Facebook loꞈ yoˬ le tawˆ e laˇ ve le, kaˇ daꞈ-oˬ mehˍ ceˇ le, awˬ ha tawˆ la leh awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ chehˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Aˉ leuˇ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yoˬ le, a sheh htaˇ mehˇ ve teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ve le, na chehˇ ve ceˇ, tawˆ chehˇ-oˬ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ chehˇ ve kaˇ chehˇ-oˬ mehˍ ceˇ, tawˆ-oˬ mehˍ ceˇ. Nice, I see, good job ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ Caꞈ uˉ awˬ viˉ ma kehˉ na kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve ceˇ le, hk'a shuˍ yoˬ le. Le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ htaˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ taˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le maˇ k'ai tcuh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ te laiˉ, teˇ g'aˇ te chehˇ, teˇ g'aˇ te comment loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.